Республикӑн Ял хуҫалӑх министерствипе Вӑрмар район администрацийӗ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Вӑл пурнӑҫа кӗрсен уй-хир ҫимӗҫӗпе выльӑх-чӗрлӗх продукцине туса илесси самаях ӳсмелле. Калӑпӑр, тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене кӑна пӗлтӗрхинчен 23% ытларах пухса кӗртмелле. Ку вӑл 32 000 тоннӑпа танлашмалла. Ума лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫланмашкӑн майсем те, вӑй-хал та ҫителӗклӗ теҫҫӗ вӑрмарсем. Вӑрмар тӑрӑхӗнче кӑҫал пахча ҫимӗҫ туса илессине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрас кӑмӑллӑ. Кӑмӑлне курах ӗнтӗ купӑстана, кишӗре, сухана 10 000 тонна майлах пухса кӗртесшӗн. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытла нумайрах. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ҫураки еплерех пахалӑхпа иртнинчен килнине кунта аван ӑнланаҫҫӗ. Ку ыйтусене вӑрмарсем тинтерех ятарласа пухнӑ канашлура тӗплӗн тишкерсе сӳтсе явнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен пысӑк предприятисемпе, тӗрлӗ фермер хуҫалӑхсемпе февраль уйӑхӗн 16-мӗшӗнче калаҫу, канашлу ирттертӗмӗр. Вӑл канашлура республика шайӗнче учрежденисем те пычӗҫ, ял хуҫалӑх министерствинчен, Россельхозцентр, Россельхознадзор учрежденисенчен тата ытти вӑрлӑх, удобрени, ядохимикат парса тӑракан предприяти вӗсем те хутшӑнчӗҫ. Паянхи кун калама пултаратпӑр, Вӑрмар районӗнче ҫуракине ирттерме пӗр ытларах ӗҫсене туса ирттернӗ. Техника енчен илсессӗн 80%-ран техникӑсем хатӗр. Сӗрмелли ҫунтармалли пайсем пирӗн паянхи кун 70%, 80% патне тивӗҫтернӗ. Тата удобрени хуҫалӑхсем. Чи кирли, районта ытлӑ-ҫитлӗ таран вӑрлӑх хатӗрленӗ. Ку вара хӑех ҫур ӳсӗм. Вӑрлӑхсем пирӗн кирлӗ шайран 106%-па танлашать. Паянхи кун каласа хӑварас килет, чӑнах та пахалӑхлӑ вӑрлӑхсемпе аксассӑн пирӗн урожай лайӑхрах пулать. Ҫавна шута илсе 750 тонна таран паянхи кун элита вӑрлӑх илме пултартӑмӑр. Тӗш-тырӑ тата ытти ҫӗрулми вӑрлӑхӗсем. Ҫак ӗҫ пирӗн тата малалла пырать. Ӗҫченлӗхпе тата тӑрӑшулӑхпа палӑрса тӑракан Вӑрмар районӗ ҫуракине яланхи пекех ӑнӑҫлӑ ирттерсе кӗркунне ӳсӗмлӗ тухӑҫпа савӑнтарасса шанас килет.